yazi ngento ufuna uqwalaselwa guys yila wokeness yenu manje nibhale za think pieces napha ku Facebook ezanto ba it's okay to start over, never be ashamed, bla bla bla. Kuba mnandi abafondini silike sishare buddy. Hey xa kuthiwa nguwe lo ungaphangeliyo akumnandanga mosiba ngamahlalela fonini. Uba sisimenqe somuntu nyani yo ubalekwa sijomi thengqaka WhatsApp group yamajita kuthenga uquiet singathi ndimdedwa lo active. Kanti no baneni group yabo bodwa baplana weekends abantu abaphangelayo. Not isimenqe nje sawugqiba ispace eVIP. Hayi ke amankazana abafuna ukubona fonini ngathi akuvange vumba ba uspani. Ugqibela izinto zisiza kahle ngalomvubo wakhe ngafudumala. Usikubethwa ngala question i1 uqonde hayi ndiyadisqualify apha ngoku. So what do you do for a living? Bheke wedwa foni qonde bala nokuthi ndiyaphefumula fonini. Phinde ube sisimenqe nasendlini because kaloku ngulamalume ungacontribute fuck all ugqiba nje igrocery. sekwiFamily meeting ubizwa nje as a formality. Suggesta uncame ilizwi lakho alivakali. Kwalapha endlini mosaqonde nomoshakala engasebenzi kodwa ukhona. Yova kukhala idrain isiblock kanjani bekhona thobela. Ndoba yaziyo koneka amatapile phambi kwala TV imini le yonke. So uqaba irama mosifoni ikona ilizwe lithi mntaka uyaplastarisha. Abantwana ekuseni basiwa nguwe esikolweni. Nguwe ofonelwayo mina ngicela ukhuphela nkukhu pha kwi-deep freezer ikabi defroster. Ela xesha uzoyitshala lo nyama fonini uzayivanga evumba. And sozukhala zinokhalaza kaloku because kuzathiwa rhaka yazi uba yimalini. But ke wethu guys sifike kunje manje kulo mhlaba fonini. Yo sesilapha ke masiqhubeni kuza basathwani.